gabi sa'yo? Okay ka lang? Parang nanginginig ang tuhod mo. Okay lang po. Ano bang gagawin mo? Aawit po. So, anytime you're ready, magsimula ka na. Opo. Ayaw na dayang magpalugay. Maid kami lumabay, umukab lawang langsay, dumuisut, kilay lumabay, kami matun kakami. Bayang magiliw, pelang silanganan, ulan ng puso, kabuhay-buhay, lupang ingilam, yan ko magiting, tama sa lupig, kapulisin, talaga mundo sa sibuyas, buhay langit, buhay langit, pagsintak, buhay langit sa piling ko. Maligaya ay mamamatay, ay mabuhay dahil sa'yo. Okay, class. Abdul Fattah, Fatima, quarantine. Bayrullah, face mask you. Present, sir. Dastala, 70%, eh? Sir, present. Daong, access fee. Musta ang GCQ? Present. Musta ang ECQ? Present. Wala na? Bawal lumabas. Sa classroom may batas. Pero pag nag-comply ka na bawal lumabas, at inayos mo yung law, at sinabit mo ulit, ayun, pwede na ikaw lumabas. Classroom may batas. Pwede lumabas. Ay, pwede lumabas. Adoy! Adoy, data! Sa classroom daw may batas, sabi ni Kencho. Adoy, apong ko na. 濡れた体君の危険地域教えてくれよどうか君の声を枯らそう Si te pinto, pienso vendámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, estoy tanto intentándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam. Ven, prueba de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero, quiero, quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empecemos lento, después salvaje. Paso dopo paso, dolce, dolcemente. Ci stiamo incollando, lenta, lentamente. Poi quando mi baci lo fai con destrezza. Unisci la malizia alla delicatezza. With it, crew, drop. Ano ba? Talaga ba matigas ba ulo natin? Mag-TikTok ka na lang dyan sa loob ng bahay. Huwag ka na lumabas. Wala namang importanteng pupuntahan eh. Ang gagawin natin ngayon ay magcha-challenge tayo. Bubunot tayo ng isa at saka ita-translate ko sa language ko. Yan, ready na ba kayo? Parang hindi pa. Okay, ready na ako. Pagod. Ang pagod sa language namin ay liaul. Yun. Paano mo nasabi? Oh, translate ko to. Alam ko to. Unu in iyan mu? Parang paano yun? Paano mo nasabi? Unu in iyan mu? Isang bala ka lang. Oh, try ko ito, translate ko to, ha. Isang bala ka lang. Parang wala siguro. Parang yun lang talaga, isang bala ka lang. Minsan lang ako nakakasalita ng ano, language namin. Kasi nakakasama ko lagi, mga Tagalog. Pinoy ako, Pinoy tayo. Kasi yung word na to, parang same lang eh. Kasi isang word lang to eh. Sige na, day.